kuidas ma nii kohmakas olen? Ma ei tea, kõik on kohmakas. See selle pärast, et ma ei ole võtnud kanepit piisavalt, ma arvan, siis kui inimene võtab kanepit, siis ta, ma arvan, läheb rohkem tähele hakkab panema. Lihtsalt selle pärast, et sul ei ole keegi niimoodi, et ei tee. Seda ka, jah, kahjuks. see on tõsi lugu, ma arvan, et see on ikka diagnoos. Mitte minule. Ma võin, ma pärast parem tagasi, jah. Ma võin ennast filmida. Nii. Ma tahan just seda kätte osa vaata. Mul on järgmist otsa vaja.